tiba-tiba mati waktu digas. Dode langsung bingung, kira-kira apa ya penyebabnya motornya mati? Dode langsung ambil kunci L untuk mengecek bagian-bagian dari motor ini. Ternyata setelah dicek, bahan bakarnya habis teman-teman. Akhirnya Dode langsung dorong motornya karena tempatnya jauh teman-teman. Dode minta tolong sama Mesya deh. Ternyata si Mesya nggak kuat teman-teman. Nah akhirnya aku deh yang dorong. Setelah capek mendorong, akhirnya Mesya melihat sesuatu teman-teman. Mesya melihat bensin teman-teman. Apa itu? Wah, bahan bakar. Kita beli deh bahan bakarnya teman-teman. Wow, kita belinya 1 liter aja teman-teman. Tapi jangan lupa kita kasih oli juga teman-teman. Karena motor ini motor 2 tak, kita jangan salah masukin oli. Kita harus masukin oli atas ya teman-teman ya. Nah kita kocok-kocok dulu supaya merata dia di dalam. Akhirnya motor ini hidup lagi teman-teman. Ya, kita bisa gas lagi. Goodbye.